Halleluiah. Hih bang hun pha hong pia, deihsakna le lawp mahmahna tawh, lunggulhna tawh hong sam i pawlpi a diakdiak siate, sia siamahte le pawlpi upa mimal kim, pawlpi member mimal kim Topan thupha namkim hong zusak ta hen. Halleluiah. Lungdam hang ei guai. Nungkal in ah zong mission thu gen hang in ah, tukal teh Kha Siangtho makaih mission hi mawk in ah. Amen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho aw, kong muak uh hi ci-in ah thum vei vekpi in awng ziazia ni maw. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho pen bang hangin muak ahi ta guai? A om loh mana a kimuak hi lo ahi ve. Na hong sep nading, hong lawn nading a kimuak ahi ve. Amen. Khamtung bangah an i septeh, buh i septeh, huih a om loh mana hih bangah kei a ging zo kei ven maw, wen a ging zo om thei kang inah. Ci khat maw taw, bangci na hi vua? Le chuna le, tidim luplup khaw le. Huih a om loh mana a kisam hi lo inah, a huih nasia takah hong nun nading a kisam ahi ve. Hih biakbuk sungah zong huih a om lo lo, hang aircon te kithuah zihziah, bang hang? Lum kisa. Tua huih pana hong luang maw taw, a vot, a nopna, a daihna i ngah theih nadinga aircon a kikoih mah bangin ah Kha Siangtho zong hi a om khin ahi ve. Ei tun mahmah na tung khin. Aman hun lap den hi lai ve guai. Aman om khin, hong ngak, hong lawng nuam lua, hong damsak nuam, thupha hong pia nuam, i thungetna hong dawng lian ding amah na om khin. Amen. Ei bel khat veivei te nai 10 hun kipan ding pen 10 le lang khawng a pi ke haisa, lem le le. I mawk ahi ve. Bangci na thupha ngah mawk ding? Aman hong ngak inah Kha Siangtho nang sem in cia i sap lian le i sungah direct a nang sem Kha Siangtho ahi ve. Amen. Tua Kha Siangtho i makaihna tawh kisai a thupi mahmah mission thu guai ni li bang gen ding hi mawk hang, kei bang ka gen ding tam luai cianga. Sia Sum i gen leh bang gen lo zaw ding ka hiam? Hi mawk ahi ve. Lakhia zel, guang zel, lakhia zel, guang zel. Video pawlkhat bang pen a Kawlpau le Mangpau ahi cianga Zopau a ka let sawm le lem mahmah lo. Ka la phuah tawh kibang ahi ve na. Mualhoih, Mualhoih pen taung kaung u, taung kaung ye ci mawk ahi cianga. Biakinn ah ka sak ngah lo mah banga sak khuan ngah lo tu dong. Tua Kawlpau tawh Mangpau tawh video te pawt lak nuam. A zo lai-a ka let sawm le Teizang pau bang suak hi lai. Guang zel, lakhia zel. Kong pai mah kei lawp khin. Amen. Kha Siangtho in hong lawng khin hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah tutung pen hampha mahmah hi hang. Amen. Guai, amen thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Amen. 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 Lungdam a ngei guai. Pai pah ni in ah tuni lesson Sawltak a lian 1 a neu 8 i vekpi in ah Lai Siangtho puai in ah kilamen hang. Tuni pen tacian kem kici ngiat hi in ah Lai Siangtho puai tak hang e mata guai. Sia Mung i genna ne Lai Siangtho puai teng khut lam ci leng i vekpi in lam dite lamsak kei ning in ah. Sawltak a lian 1 a neu 8 na lem khawl un la, i thulu ding pen Khazih teci hoih, witness, mata, good witness. Khazih teci ciang hi lo, Khazih teci hoih. Tua Lai Siangtho guai i mu leh Lai Siangtho sim masa in tuate a ban a ban paito ni maw taw. I mu kim hia leh? I mu le sim ni maw taw, khat, nih, thum. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Thugen ciang hi lo in ah, amah hi maw taw, thu paipi dan ahih leh pen teci hoih, teci a suak dinga Kha Siangtho pen hong kumsuk hi ta ngial ei ve. Amen. Khazih hi sepsatna a zom ding hi mah ei. A hiang tua ciang hi lo, tua a zom ding pa, a zom ding nu pen teci hoih a suah theih nadinga amah vangliatna tawh hong kumsuk ahi ve. Amen. Guai, amen ci dih ve ua, hong kumsuk ahi ve. A lai sai tun nasep a nei zaizai bek. Hih Lai Siangtho i sim takteh a sana kiatna, Kha Siangtho hong tun ciangin, mun khatah hong kumsuk ciangin, kan cian taktak leng tua Kha Siangtho pen ei tungah hong kum ciang hi lo in ah, a thupaipi a deihna pen Kha Siangtho in hong tuam ciangin na ci hi ve. Amen. Tua Kha Siangtho in hong tuam teh vangliatna ngah ding hi tak a thupi mahmah hi ve. Jerusalem, Judah gam, Samaria, leimong dong i suah theih nading Kha Siangtho in hong tuam cih pen bang tawh genteh ding hiam cih leh parcel tuam hong tuam e. Online pan van na lei kei uh hia? Numeite bang ka laisai na lei hat mahmah, ka zi bang ka gengen ahi ve. Tua lamah piangthak zo nai lo. Phone a lem sima 60% pen shopping hi mawk ahi ve. En en thapai la a lei la hi veve, lei sim. I se ve maw? A yang a online a van kizuak khat pen Pin U Lin pana Zangkong ah a kizuak khat ka lei uh teh, a deih van pen parcel tawh nasia taka na tuamsak sitset in ah, a tungah leisa tawh a min tawh ki-at e. Tua address leisa min tawh kizui a, tua van pen hong kiphuak ahi ve. Amen. Leisa om kei le bel a tunna ding a hong thei lo ve. A puakte zong am. A hiang tua address en in ah, Zangkong pana mawtaw tawh maw, vanleng tawh maw hong pua. Pin U Lin hong tun takteh a nasem agent te khat le khat, nang tua lamah nang na hong khan cia, hih address pen, aw, yat ko cin ta se hi. Kipuak sihsian a address omna lian ah nangawn ah Ko David la hi mawk ahi ve. Ko David မရှိဘူးတော့ ဒါဆို မရသေးဘူး hi mawk ahi ve. A sang ding pa min le a address a kibat teh tua parcel hong tun mah bangin ah Kha Siangtho in hong tuam teh ci ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho in leisa a tungah om teh tua Jerusalem, amen, Judea, Samaria, leimong dong mah in tai tampi hong taipih thei ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin khat veivei teh Pasian nasep pen kei bel Zangkong bek ah nasem ding kingah lo. Kei bel Topa hong sapna Pin U Lin ah, ka sih le zong Pin U Lin ah, ka guh ka tangte Pin U Lin ah ngah lo. Kha Siangtho leisa kilaih le nang na paina a kilaih ding hi ziau ahi ve. Gam lina bel pai nuam kei hang in ah, photphot in ah. Amen. Zia na tut kheukheu hang in ah Kha Siangtho hong tuam ding in, tua hong tuamna leisa pen America ci le America tung ding na hi ve. Halleluiah. Tua tai tampi mun tuamtuam hong puak thei Kha Siangtho na nuntakna na neih leh na buk mun pen zai lua. Na gamgi pen zai lua. Jerusalem ciang bek hi lo ama geelna. Leimong dong ci ahi ve. Halleluiah. Khut bengna tawh muak ding hang. Leimong dong. Tua ahih manin ei lasak bang ahi ta. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phan loh theih lo, dian loh theih lo, Kha Siangtho hong leng. Amen. Phan loh theih lo, dian loh theih lo, bang hang aman hong len, hong lenpih, hong lenpih, hong taipih kawikawi ahih cianga ama nasepna na lamdangte a kimu toto ahi ve. Amen. Guai, i zite khawng, i pasalte khawng a leisa man ahih ciang ei kiang tung ahi maw? A leisa man kei leh mun dang tungte ahi ve. Tuni Grace AG pawlpi a hong tungte, hong kikhawmte zong na leisa a man ahi ve. Hih pen na leisa ahih cianga hih zah hong tung na hi ve. Halleluiah. Ya, tamara yosin yung sung khawng na leisa hi leh. Pasian in a biakbuk sungah leisa mana hong tunin, a biakbuk sungah amah i phatphat teh, i phatna khete, Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dong hong puak ding. Halleluiah. Amen. Tua Kha Siangtho hong kumsuk in ah, dena gam a kicite, Jesu in, Pa'n kei hong sawl mah bang note kong sawl hi, ama hong sawlna munah Kha Siangtho in a vangliatna tha tawh hong puak ahi ve. Lai Siangtho sim lai ni guai. Johan a lian 20 hong lemsak un la, a neu 21 maw. Johan a lian 20, a neu 21. Zia om in ah, i vekpi in simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Kei a hong sawl bangin note zong ka hong sawl hi. Khatvei sim lai ni. Pa in kei a hong sawl bangin note zong ka hong sawl hi. Hih takah sawl cih kammal pen apostello, Greek ah maw taw, Greek ah. Apostello, apostle i cih kammal i lak i ngahna. Thuciam Thak sungah 80 veival bang na kiciamteh. Sawlna vive cihna hi ve. Tuate a Mangpau ah appointed, kiseh, ahih kei leh mawhpuak kiguan, mission kiguan cihna hi ve, tua hong sawlna munah. Tua sawl cih kammal pen study i bawl kik teh bang tawh kihup thei hiam cih leh sathau nilhna, anointed, ဘိသိက်ခံရခြင်း, tua dana kimu thei inah. Jesu Khazih gumpa honpa a sang mi na hih limlim leh na khat teitei sem dinga sawlna a ngah na hi ve. Amen. Tua sawlna pen hong kisawl ciang hi lo inah sathau nilhna tawh hong kisawl hi mawk ahi ve. Tua hi ciah tut maimai thei lo la i sak mah banga sep ding maban a nei tek hi hang. Sia Thawn cih dan le lumna tungah tangsiat haihai sa hahmamsa om om ding lo hi. Maban limci a neite hi hang. Halleluiah. Tua sawlna i manna i sepna tungtawn mah ni khat ni ta thung kikhen ding mawk e. Tua hi ve vantung a tawntung i thaman ding hih sawlna pana. Aina, kei bang ka neu lai, nute, pite, pute in kam hong sawl mun mahmah. Hong sawl uh mang kei leng, tatia ka basit. Ka pi a bang khauh phadiak ahi ve. Kam sawl hat mahmah ka pi maw. A ta len hi inteh. Hong sawl inah mang kei leng koi mun koi mun ah i om zongah a tuibuk hong phih in hong khawh, hong khai mawk ahi ve. Naksiam hi ven, kigamla mahmah hi maw. Hong phih pen hong tung zen hi ve aw. Tuibuk na thei uh hia guai? Kawlpau inah bang hi tam tuibuk pen? Yibu maw. Hong phih ka lai sa i sam teng kawt, i mai teng kawt. Nak namsiat hi ven tuibuk ta zen. Thungetna i zawhzawh loh, thungetna i a hawlkhiat zawh loh dawi pen tuibuk in hawlkhia zo hi a ci zong om ahi ve. Namsia luai cianga Pasian in hong sawl takteh aman ngimna le ngelna kician mahmah nei khin sitset a hong sawl ahi ve. Halleluiah. Tua tungah a thu mangah i sepna tungtawnah ni khat nite vantung kongbiang aman hong muak ding hi mawk ahi ve. Nungah kong pai lai i gensa mah banginah ei a ding a nuntakna a pumpi balzan a sisan hong buakhia pa Jesu tawh vantung kongbiangah kimu ding aman hong dawn ding. Ahi hang ama ding en bangmah keng lo. Khamangthang bangmah puakha lo i hih zenzen leh tua i tentan pen manpha hi. Halleluiah. Amen. Tua dan mikim pen teci hoih hih dinga sawlna ngahte hangin Sawltak a lian 1 a neu 8 siksan thu thum kikum ding hi hang. Thu thum maw? Khatna ah teci hoih suak dinga sawlna ngahte. Nihna ah tua teci hoih i suah theih nadinga Pasian vangliatna le thuneihna hong pia. Lai Siangtho sung en dih ve uh a guai. Nungzui 12te a sawlteh, nungzui 70te a sawlteh vangliatna na pia masa hi ve. Amen. I kisap a man thei, i lawhcin theih nading thei ahih maninah hong piak ngiat. A thumna ah teci hoih cih thu bang hiam cih tel sitset a, amah ii a deihnate zong tawm gen ding hi hang. Tuate hong sawlpa kua hi ta guai? Hong sawlpa kua hi ta? Jesu Khazih ahih mah banginah tua Jesu thu pen i gen ding ahi ve. Halleluiah. Teci hoih suahna cih pen Jesu a pa kei leh lem lo ve. Tulaitak leitungah mission nasepnate nasia mahmah hi guai, NGO te bang maw taw. Mi innte lamsak, ka lai tui nei lote tui pia, inn nei lote inn lamsak, an nek ding nei lote nek na dawn pia. World Mission zong tua bang mah. Ko WEC Mission zong a i sepnate tampi tak sep khitsa tampi om mah e. Na hoih tampi sem, a hiang Jesu a kihel kei leh tua pen teci hoih kisuak thei ngei lo e. Aina, na hoih tampi kisem, lungdamna thu i genkhiat masiah Sawltak a lian 1 a neu 8 ah teci hoih suah theih nading lampi pen a kitung nai lo. Gen ding, lak ding, tua pen teci hoih suah theih nading a khi ahi ve. Amen. Inn 10 bang 100 bang i lamsak phial zong inn nei lote Jesu thu na gen kei leh na tavuan ci nai lo. Tua ahih manin ah hong sawlpa Khazih thu pen gen ding. Bang hangin ah teci hoih suah ding, Jesu thu gen ding thupi mahmah hiam cih leh, Jesu thu i gen, i gen, i gen takteh mihing khat i kikhelna pen vantung i lungdamna ahi ve. Amen. I gensa zel mah hi guai. Leitungah i nasepnate i lawhcin hang Buai degree tampi i ngah hang, sum le pai tampi i neih hang, vantungah bang pawi mah kikham lo hi. PhD thuap sagih na ngah zongin ah bang pawi mahmah vantung kikham lo. Ahi hang mi khat hong kikhel leh vantungah lawpna pawi kham ahi ve. Halleluiah. Vantung a lawpsak, vantung a lingsak, vantung a lungdamna a kicingsak pen mihing kikhelna. Tua mihing kikhelna bang pan hong piang? Jesu lo in piang lo. Tua hi ciang i gengen mah, i gengen kik ahi ve. Tua hi ciang Jesu thu gen in, na innkuan sung hong pia, a piangthak nai lo zong gen veve in, hong ngaihnop loh hang gen veve in, a bek nangawn hong in lang gen in. နားမထောင်ချင်လည်းပြော။ Bang hang? Hih lo suahtak nading lampi dang om lo. Hih lo hell panin ah i kaihkhiat nading lampi dang bangmah om lo ahih manin ah gen veve ding hi hang. Halleluiah. Tua in ah Jesu Khazih pen teci i suah nadingah i thu, i gen thu ahih mah bangin ah i model zong hi, i foundation, i tawpha zong hi. Hih tulaitak pen kei khansa ciat ah hun nunung, hun nunung ciang hi lo in ah, hun nunung hi a nunglam taktak a kitung ta hi in ah, leitung na tuamtuamte tawh Topa in hong pai ding nai ta ahihna hong lak in, tu bang hun a Pasian thu lunggulh lo a, a kikhel nuam lote bel hell gam pen VIP tawh pai ding hi sia mah ing. Ahi na. Tuate mi tampi tak tulaitak zong a puk laitak ahi ve. Upna man lo tawh ahi zongin ah, maw taw, amau ki-apna, Jesu Khazih nungzuihna ah cihtak nadingte ah tampi tak tawpha kip lo limlim tulaitak pen a kipuk ziahziah ahi ve. I tawpha nangawn, i foundation Jesu tung maw, Jesu tung lo cih pen na tuamtuamte tulaitak hong kisilh laitak ahi ve. Guai, ko tua nung 28 ni ven maw, zinling. Tua laitak pen ko MTC, ko Mission Training Center, MTC khap ka bawl laitak uh hi in ah, bawlung kuan a, bawlung sui ding a ka om laitak uh a zin hong ling kei ciang a, ling ziahziah, pawlkhatte bawlung kuan sungah bawkcip kei. Sih ding pen mi kim in a kilau hi mai ei guai. Minute 2 bang ling. Tua khit teh mi lawm le gualte phone set nuam, phone kingah nawn lo. Phone khempeuh line sia. A nente nai lang khit khawng teh kingah kik in tua teh, kei ko tua si, tua mang cih ta tampi tak kiza e. Minute 2 sungah thupiang hi e. Ko bang pen Mandalay ah 2020 a tung ci leng, hih tak bang pen mi tampi sihna hi ve, i theihsa maw, bang ai ta? Sky Villa kici ahi ve. Mandalay ah 20 le, na thau na se tung to in. Korea pan a tun cil ahih ciang a, gamdang mite pen inn la sap ding lem lo, om nading lem lo ahih ciang a, gamdang mi ahih leh hotel a om ding, hotel a om kei ding leh condominium te a om ding hi mawk ta ahih ciang a, lawmnu in bangbang ahih leh inn i lei kul ding hi ci-in Sky Villa ka va en kai ve vua. En in ah ka laisai a lamdante pen modern san mahmah, hoih thei mahmah, lawmnu zong pen deih pah lian. Hotel a om sangin ah hih lei ziau leng lem zaw inteh ci-in zong inn nambat 352. Tua pen lei ding lian a lawmnu hong kizo ta. A yang a sung khat ah lei kei in a ci khat om e. Pasian hopihna. Amen. Lei kei in. Bang hiam cih leh Pasian hong sapna pen mission sem ding khat a hong sap hi in ah, Mandalay leitang hi lo ahi ve hong sapna pen. A tua leh om cip ding a hong sap hi lo. Jesu in hong makaihna hong sapna pen Zangkong ahih kei leh Pinu Lun hi mawk ta ahih ciang a, Mandalay limlim a pen sungah hong kiphal lo. Ahi hang a om nading dang om tuan lo ahih ciang a, ban pan a sum thoh, lei ding a va pai. 352. Friday ni sum sin ding ci a sum teng thoh. Friday ni nga ni tau cia ni ka pai vua leh ka puaisa pa uh a gilna a sung pai in hong pai thei lo. Halleluiah. Pasian na sem le sung paisak ziau ve. Amah hong puaknopna ka teci nading pen Pinu Lun e. Mandalay hi lo. Puaisa pa lem le 352 a, 300 le that thumna, that nga ciang a tum ahi ve. That thumna ah kiom ding ci leng, leitaw ah that nga ciang a lum, a tumsuk hi in ah, a lei khin in a om hi leng bel tun vantung ah Abraham tawh bawlung khawng ka sui na mel kithei kei. Peter yu khawng tawh ka kinialnial na mel. A yang Pasian hong sapna, halleluiah, Kha Siangtho tawh hong tuam in a hong puaknopna, Jerusalem, Judea, Samaria, leimong nong amah i hong puak a leisa pen Mandalay hi lo ci pen ka sungin thei cianga ka sungah zong hara pa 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 pa. A yang a lawm nung pe a lei ding kizo ta. Hara pa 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 pa. Thu ngen kei, lei kei in hi maw kai ve. Lawmpa gilona. Huan a yan tua de, tanya long ei lo ma ya bu. Amen, amen, mia mia tua ba se. Hi maw kai ve. Huan a yan tua de, nipi khovak ni tebel. Chin so so si si la bi do. Ong pai bai ni sum te sin pa ni ei. Kong ne, kong ne. Nong pai long phamawh kei. Sungah thu ngen. Lawmnu bel na dah luai mai. Lei lian in midang khan in na la kha leh, midang in na lei kha leh, Philippine te tam mahmah i cia maw. Dah kei, dah ken, dah ken. Pasian na, na khat teiteng sem ding hi. Yobo, yobo. Ci kei ma. Phat kei na an lim mahmah nekpih. Han dal na. Han dal dal vo maw. Dal kei leh cun bai het lo. Innsung teci hoih na suah nop leh han dal siam ding. Tua han dal inah, tua ocean, Mandalay Ocean a tungtha ta Korea sai om ahih cianga nek lo zawh sawt in Korea an nekpih hi mawk ahi ve, lungdam lua. Tua ni bel nuinui mai. Monday hong tung ta, ka sungah pen lei loh ding, Pasian phalna om lo ahihna confirmation pen kip semsem ahih ciang lawmnu lampi tung hopih to. Kamtuam paupau. Nipi khuavak ni teh tua Sky Villa ka tun lian uh, hih a inn mai ka tun lian vua leh lawmnu zong, bang mai lei kei mai ni hong ci mawk ahi ve. Halleluiah! Lei kei mai ni. Ka laisai tua hi ei ka zak nop. Lei lo, tua hi ciah tuni dong a kinungta kithau i ei kei. Ka hong ci baih. Halleluiah! Pasian na mu khawl e. Amen. Ama hong puaknopna, Kha Siangtho hong tuama i leisa, tua mun na tun masiah maw, Pasian muang lecin na nuntakna kuaman su zo lo ahi ve. Satan in zong su zo lo ahi ve. Pasian nang hong sap nungsanga aman ngimna, ngelna, kician tawh hong sam ahih cianga tua dinmun hong tunpih masiah, tua hong sap nasep na man masiah na nuntakna bei ngei lo ding. Amen. Halleluiah. Kuaman su thei lo ding. Tua upna tawh Kha Siangtho makaihna nuai-ah na kalsuan leh aman kal khat khit kal khat hong tonpih ding. Jesu ka model, Jesu hong makaihna, ama i sawlpina mah sem dinga Pinu Lun kitungto. Hih a panga lim kong lahna pen i thei hia guai hih? Guai ta. Papau maw? Yoon Suk Yeol maw, tua Korea te hi a kumpipa uh, a president pa uh, tukha April ni 4 ni-a a kumpi sepna pana a kikhawlsak ngeu. Thei hang mate guai. En bel zinlin bek thei e. Hih zinlin sa khauh zaw ahi ve. Lam khat pana kumpi hong sep takteh Korea gam pen sipuai lam zong na kiat citak a kia. A gam mite in hih pan hong makaih to suak leh i gam pen kum 30 kum 40 a kilehkik ding ci pen mukhawl uh ahi ve. I Kawlgam zong kibang phial. Ei a bel kilehkik hi lo in a diang phei. Kum 50 len citak a kileng phei ahi ve a pen. Amau pen kilehkik ding ci thei ahih cianga a gam mite in deih lo, a deih lo lam lawmpan za ahih ciang lawmpan ah bang ci? Galkap tha tawh la ziau. A suahtak theih nading, a gam ukna, a gam a makaihna, a kalsuanna khempeuh pen a tawpha kumpi khat ading a kip loh dan, amah i foundation a tawpha pen kua hi ta? A zi. Kumpi khat planning nei ding, project nei ding, vision nei ding e. Gam khantoh nading pen aman muhkhawlna, sepna, na siman keng nei ding e. Na khempeuh a zi gen vive hi mawk ahi ve. Hi takah tu zite kong gensiatna hi lo maw? Na telsiam unla a tawpha gen nuam. A tawpha. A bulpi bang hiam cih leh hih a zi pen dawi thoihna, dawi biakna lamah nasa taka a kibualnu hi inah. Gamvai ding na khat peuhpeuh a gen nop leh amau shamanism ci e. Tua lai va pai inah tua shaman pute i gen dana a pasal khen gen kik ahih cianga hih President Yoon bang pen gam adinga siman keng a kigelsa khat nangawn shaman pu inah tua bangin gen hi a kici nak leh laih ziau mawk e. Korea dinmun missionary tampi a khahsa Korea gam Pawlpi lian pen omna Korea gam pen kha lamah kitam ding dinmun hong tun tak ciangah Topa pen om thei nawn lo ahi ve. Thu um mite in thu ngen. Tun a thu ngetnget uh zingsang nai 4 le lang sim a tho a, a thu ngetnget uh Topa in dawng in a April ni 4 ni a lawmpa pen kumpi za pan a a kikhawlsak ngeu hi mawk ahi ve. Tang thei nawn lo. I tophah i Kawlgam zong tu laitak i paizia, i kumpite kalsuanzia zong pen siang gen mai leng dawivai tawh amau cih tawh nga tawh. A ziataya pan hong leng ahi ve. Kha galdona khat hin Kawlgamah mission nasepna i lawhcin theih nading a khipi khat bang hiam cih leh Kha Siangtho makaihna ahi ve. Halleluiah, khutbetna tawh Kha Siangtho muak diang. Milim tamna, dawi biak tamna, i kumpite nangawn in tua i kumpi lian hi lo, a mai lama kumpi, a nung lama, a masa lama Shima u zong kei leh kumpite nangawn in zong pen tua a ziataya tawh tam nasa taka hong makaih uh hi mawk in. I Kawlgam in lungdamna thu a kiza lo hi lo, kiza kim tek pian ta in. Lungdamna thu za zong tel mah uh e. Truth. Ahi hang bang hang kikhel zo lo, kha mit mial lo lai ve. Tua pen a kha mit uh honsak a, halleluiah. Kha Siangtho in khanlawhna thak Kawlgam ah hong pia kik zen leh i Kawlgam pen khanlawh cih tang khanlo ding ahi ve. Tuma kum 1970 kum ah a piang Topa in Sia Hau Lian Khamte zang a hong kibuasuk Kha Siangtho khanlawhna tu hih hun nunung ah Kawlgam ah hong kibua kik ding pen ka upna le ka thungetna hi. Amen. Hong kibua kik ding ahi ve. I paizia tu laitak thugingte pen lam khat pan guai Mandalay ah, a vekpi a tum e lei sungah. Kuai mite hauh dan pen teng 90,000 man val a kilam pen. Miau khat in bang ci, ka laisa hi. I Kawlgam a i makaipi maw taw, amau Buddha lam a maw taw, i makaipite hi laisinna, laihuanna, sangpi kicim cih mawk pen. Bangbang hi lecin mihau khat in ah bangzah bangzah a bei zong ken hi pen lam kik ding ci mawk e. Ka laisa hi guai amau. Kha lam tawh nasia taka Kawlgam pan amau a uk sawm uh ahi ve. Lam khat panin gen leng, tu laitaka zinlinna hi nasia taka a nawkna munte pen koi mun hiam cih leh, hih Buddha bata adingin ah Jerusalem a kici mun teng ahi ve. I thungetna Topa'n hong dawng ta hi ve. Halleluiah. Korea te zong pen a thunget man uh a kum 50 sungah nasia taka leitungah dawk zo kha lamah kumpi deih lo. Zingsang sim a thungetna uh a hel den. Kum khat val sungin a Topa'n hepkhiatsak zo ahih leh, kum tampi sung Sunday ni, every Saturday, antanga i gam a ding i thunget pen Topa'n tun hong dawng ding hi ta hi guai. I gam khanglo ding hi ta hi guai. Halleluiah. Sawtlotna lamdang hong piang ding, khanlawhna thak khat hong kia ding hi mawk ahi ve. Tu laitak ko ka mittang tawh ko va pai ngiat, va mu ngiat. Sia Hau bang pen tun guk vei bang huhna va pia. Khat vei a piak sim a teng 100 val bei. Ko zong tun ciah to leng budget 100 val mah tawh nasia tak upna tawh kipei a, a huh sawm. Pai leng koi mun dah hiam a kisia. Aw, hih amau biakna hi Jerusalem teng na hi mawk a. Topa in ah Kawlgam hong lok ta hi ve maw, a kici ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua in ah Kha Siangtho hong kibuat nak leh leitung khanlawhna, Pentecost khanlawhna, mailamah zinglamte tampi gen ding hi hang. Khanlawhna piang ei i cih nak leh bang hang? Kha Siangtho hang ahi ve. I pawlpi sungah khanlawhna i deih leh Kha Siangtho loin piang lo. Kha Siangtho hong gamtang peuh leh sermon kammal khat in ah i pawlpi pum khanglo thei hi ve. Amen. Tua ciang tua Kha Siangtho a muak thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu mahmah, Pasian Tapa mahmah in zong leitungah ama nasepna hong kipat dingte Kha Siangtho mah hong bulphuh, tawpha hong nei ahi ve. Hih Lai Siangtho vekpi simkhawm ni guai. Khat, nih, thum. A thuak mite tungah lungdamna thu a hilh dingin Topa in kei hong seh khin ahih manin, keima sungah Topa Kha hong om hi. Salin a kiman mite tungah suahtakna thu a gen ding, mittawte khua a muh kik theih nading, a kinengniamte a suahtaksak ding le Topa in a mite hotkhiat nading kum a pulak dingin kei hong sawl hi ci-in a kigelh hi. Jesu in zong hih mah siksan. Tua ciang a nasepna ah aman thupi a ngaihsut pen, en zong thupi ngaihsut ding hi hang. Tua pen bang, nasep hong kipat teh, a mission nasep hong kipat teh, Jesu zong pen guest, hih Lai Siangtho thu thum tawh khup leng guest. Guest theng maw? One, God's Spirit, anointing, sending. Hih teng thum tawh Jesu a nungta hi ve. Amah hi vantung pan a kisawl nasepna hong pat ding teh, Topa Kha kei tung om hi na ci masa hi. Halleluiah. Tua Kha in a anointed me, kei sathau hong nilh in hong sawl. Bang ding? A zawngkhalte, halleluiah, mizawngte tungah, mi kimante tungah, mittawte tungah, oppress, nengniamna a thuakte tungah lungdamna thu gen dingin ah kei hong kisawl hi. Tua ahih ciangin ah Pasian nasep zong pen ei le ei kisawl ngawp ding hi lo. Amen. Ukna tawh kisawl mang, ngawp mang ding hi lo. Tua ciang leadership makai laibu ah Robert Coleman hi gen a man ahi ve. Makai za lakah 76%, 76% in ah matut a hoih lohna a hang pen bang hiam cih leh, amau a sep nop uh sem, lawhcin ding ciang a kah a thih lawhcing napi in ah Pasian sapna taktak sem kha lo ahih manun ah, a sih uh teh, a sep zawh nawn lo uh teh, ka lai ken tua sem kha lo. Tua hi zaw hi ven maw, Topa hong sapna ci-in ah 76 kisik ahi ve. Kong gen ngei tam thei khang. Ka pa zong pen tun tukum a kum 70 a ciang hi-in ah, a kisik penpen Pasian Kha Siangtho sathau nilhna tawh Pasian i sap nasep, Pasian sawl nasep sem ngei in, ahi hang ama hi sungah a vei khat, ci mai ni, a sep nop khat hong laih a hong sep pen tun kisik mahmah in ah ciah kik nuam, sem kik nuam napi in Pasian sawlna taktak than zo nawn lo. Pasian ka pa bang ding a sap? Sia Kam Hau te dan a crusade ding a sap ahi ve. Revival khanlawhna ding a sap ahi ve. Mission zong pen ama nasep pen apostle dan hi-in ah, mun khat a sawt om lo. Makai muitho, khanlawhna makai, tua khit teh pawlpite phuan, makai khat bulh, pai kik leuleu mun dang ah. Tua dan ahi ve ka pa Topa na sapna. Khanlawh nading a revivalist ahi ve amah pen Mangpau. Revivalist a kisam ahi ve, lawhcing mah hi guai. Tawngpai, Chin Pyine Tawngpai mang a pen Billy Graham a kici ahi ve. Sia Hau Lian Kham pen John Wesley a kici ahi ve. Thei ang maw? Ka pa pen Billy Graham a kici hi-in ah tuni dong ah Tawngpai Matupi ta Pasian nasem ahi na le Sia Phau, Sia Phau ci kei in maw? A thei lo khat zong om lo. Nasa tak a Kha Siangtho makaihna tawh micinate dam ei guai. A paina khempeuh khanglo lua kisa. Khua khat pan khua khat a pai ding teh a nungah a zui nuam kituin khat veivei teh a nung a zui bekbek pen mi 100 pha. Lam pai kawm dong gospel pai takpi lam laizang khawng a khawl in ah biakpiakna pian gam sungah amau teng khanglo den. Amen. Leilak a kisual kei in ah khanglo. Khanglo lua ahih ciangin mihai phuai kici e. Teizang pan mize kici ve. Mihai phuai. Tua ahih ciang khua khat pan a, tia, Sia Khup thei ding. Sia Seng Hu maw, a pianthak ma. Amah Seng Kitong tai ve. Seng Kitong khua sung hong lut le hih pa pen thau tawh kap lum ding a ci uh hi-in ah. Paten thei lo, amau kita tum e, lampi ah gospel pai takpi, la sa kawm a pai ging ziahziah. Sia Seng Hu in khuamong pan a, khualu pan a thau tawh gim. Ka pate la sasa pai. Ka pa a kap sawm a, a thau maw tawh, a kek lian le a thau suak lo. Halleluiah. Paten a kan khit teh, tua gospel mi za van a kan khit teh khua. Vantungah a thau a san le ding cia ging kik e. Na lamdang muai cia lawmpan hih pen mi maimai hi lo hi. Halleluiah. Mi maimai hi lo hi. Khanlawhna, Kha Siangtho tonpihna, Pasian i nasepna, Pasian makaihna a sep sungah pen nasia luai mai hi ve. Seng Kitong khua sung lut, pa nasia tak a thu gen. Sia Seng Hung in a nung pana tem tawh, tem saupi tawh a sat lian, a ban lian dinga ngimngim ahi ve. Pa la thu gen le dingtanga thu gen pawl hi lo. Te gen in hi cia a diangdiang pawl ahi ve. Bang hang awng ka hiam cia ka pa awng ahi cia awng. Bang hang kilele ka hi cia ka pa kilen ka kilele ahi ve. Va dan ahi ve. Tua hi cianga a nung pana temta tawh a sat ding pana sat thei lo ama kilele hi cianga. Tua bang dana, hih ci dana ngimngimsa a om leh lawmpa piangthak. Halleluiah. Bang tawh kibang hiam cih leh khangno khat kem kah nuam loin tua kem a kahte a ding, kem a kahte cycle gu ding a pai leh a guk sawm lian leh a kigen thu za in piangthak cih dan ahi ve. Om ai maw tua? Lawmpan temta tawh a ngimngim pen piangthak ahi cia lawp lua. Tun a tate Kawlgamah Zangkong a nasem vive. Khat bang pen Max a kai lo hia, Max a? Kua hia le min pen? Pasian in tua zahta nasiatak a lawn khua khat bangah pen hausapa na laihawm e. I khua mihai khat hong pai ding hi. A min pen Sia Pau kici hi. Hong lut limlim leh ama khiang neh lo ding, a thugente ngai lo ding. Tua hausapan a lai pen khuazang bup a hawm ahih cianga, a khuazang bup a mihaipa mu nuam. Bangci hai hiam? Chinpi ne miau pai mah la daw lu yu. I mawk ahih cianga mu nuam kei. Pheisa suak ahi ve. Pa tung nai lo, a mu nuam a khuazang bup na kigual khin. Tung phei a vante koih nai lo, pan thu gen. Guai tua khuai khanlawhna ta zen pen. Leivui laka mi diang ziazia. Halleluiah. Amen. Tua zah donga Pasian hi sathau nilh. Hih adinga Pasian in a sap. Lamet lopi a, a sungah utna khat tawh ci mai ni, Zangkongah hong tungsuk, hong lalsuk inah pastor hong sem, pawlpi hong phuan. Lawcing lo mah, lawcing mah e, mi zong a piangthak om. Kum 20 val miau dogong, ni yakut a pawlpi kiphuan, Full Life Christian Church kici, kilawcing mah, nuam mah e. Ahi hang Pasian i sapna taktak nasep a sep a khanlawhna, lawhcinna, mite kikhelna le tua pastor a sep a mite kikhelna pen teh theih ding bang hi lo ahi ve. Pastor a sepna nuamsa lel mah e. A sep sunginah, ahi hang tun ama nuntakna, aman a laibu, a nuntakna laibu pen hong lem kikin hong et takteh, ka lai Pasian hi hong sawl pen hi zaw ahi ve maw, hong ci kik ahi. A sungah naungek khat dana lawpna thak khat, sep kik nopna, pai kik nopna, crusade tampi tak bawl kik nopna hong om kik e. Ahi hang a than zo nawn lo, a hunten pia nawn lo. I nuntakna ei le ei kisawl ngawp ding hi loin, Kha Siangtho leisa koi zaw hiam, tua zon masak ding ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho nang bang ding hong sawl, bang munah hong suan, bang ding sathau hong nilh. Pasian nasep pen guai siang gen leng, Pasian nasep pen maw, thu um lote khat nangawn semsak leng amau sem thei e. Thu um lote, gupna ngah lo khatte nangawn a taing a ta ciang pen amau zong hong sem ding ahi ve. Hanciamna tawh a sep theih zah ciang om ding ahi ve. A yang finishing work ci pen om ngei lo. Pasian min zong thang ngei lo ci mai ni, amau nasepna. Tua man Robert Coleman i gen man ahi ve, leitungah makai lawhcing 100 a om leh 76 inah matut hoih lo hi. Jesu inah Pasian thu a gen masak pen, a kam pan a gen masak, a luang masak pen bang, Topa Kha Siangtho kei tungah hong tung in, kei sathau hong nilh inah, hihte adingin kei hong sawl hi, tel sitset ahi ve. Amen. Tua ciang Khazihte thu i suah nadingah sawlna ngahte i hi a, tua hong sawlna mun bang sem ding, koi munah Topan kei hong suan cih pen i theih kul hi. Kha Siangtho tawh i kalsuan leh aman hong makaih ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tuate Kha Siangtho in hong makaih leh guai, mihing adingin a hamsa i sakte zong pen amah mah i vawh a sem, amah na hi zaw. Halleluiah. Amah leisa mah na hi zaw i tunna. Hih pastor pang pen ei AG mah hi inah, Bishop Doctor Thomas Muthi. 2008 inah sangman, AG Alaska Assembly of God pan sangman inah mission vei luai cianga Kenya gam Kiambu cih miuh khatah pawlpi mission, mother church planting sem dinga Sapna ngah, a sungah ut kei, vei kei. A sungah nungta kei ciangah sep sawm inah lawmte a, lawm le gualte a hopih leh bangci na lai kithuk kik hiam cileh, kiambu ahi limlim leh na keh mahmah tawh sik ken. Bang hang hiam cileh tua gam, miugo oso tua gam a uk Mama Jenny a kici dawi siampu khat om inah, missionary tampi, evangelist tampi takte va kuan khin inah a maizum san a ciah vive. Tua nu pen kuaman zo lo, kuaman su zo lo hi, va pai ken. Gen, a gen uh cianga lawmpa pen a tua dinga Pasian sapna ngah ahi lam tel sitset ahi cianga lau hi lo inah lawp semsem. Amen. Lawp semsem bang tel ahi cianga Pasian tua ding sam ci tel ahi cianga lawp semsem in, oi, tua dan hi mawk ahi leh hih bel kha galdona tawh pat ding ahi teh. Tanglai nidang inah Moravian te hi mission sep dan, 24/7 circles of prayer. Mataw, Zopa inah nisim tatsat lo, Zopa inah tatsat lo nisim nai 20 le nai 4 thungetna tawh kha galdo ding. Topa i hopihna kammal aw hong kiat masiah thu ngen ding. Nisim. Ken nai 5 tavuan la ding. A dangte nai bangzah, nai bangzah dong ziahziah. Ken tua zah, tua zah, tua zah ci. Nisim a nai 20 le nai 4 kilaih in thu ngen ziahziah. Kiambu gam a ding kha galdona, a gam sung va lut nai lo, kha sungah zawhna pawi la phot. Kha sungah lawhcinna la phot. Amen. Thu a ngetnget vua le ni 21 a cin ni vantung pan Pasian nasia takah Moody, Thomas Moody hopih. Khua sungah lut inla, tua Lai Siangtho Thuciam Lui sunga Jericho kulhpi Joshua te lak dan inah pawlpi na kipatna mun, Khazih gam na phut nopna mun va la in, va teng pah in ci lian. Topa aw nem, aw zai cianga lawmpan ke i thunget khawl ding. Topa in hih gam pan hong pia khin hi. Amen. Lut nai lo zo khin, tua hi ve kha galdona. Kha galdona pen maw guai, zawh dinga thu a kigen ngen hi loin zawhna a kila ahi ve. Zawhna a kipulak ahi ve. Zawhna thu kammal i zak masiah, halleluiah, rema a kingak ahi ve. A sungah so ta, zo khin ta, Topa in hong pia khin ta ahih manin ah va lut ding hi hang. Missionary te, revivalist te, evangelist te tampi tak hi maizumna gam Topa in hong pia khin ahih manin ah a team uh tawh va lut in ah kamtuam pau tawh praise and worship tawh lut. Guai, kuamah ama mai-ah mi tampi takte nasep a, a lawhcin zawh lohna gamah Pentecostal kha tawh, halleluiah, Pentecostal kha a sang, Pentecostal Kha Siangtho tawh kuan ahih manin ah pawlpi 400 val phuan mawk ahi ve. Halleluiah, Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ciang tu laitak leitungah America khawngah kum khat in ah, Rap Win Tha man gen in ah, kum khat in pawlpi 4000 pan 10000 kikhak ci. Hih Christian gam maw, nitumna gam, Christian gam a kici ngeite ah bang hang kikhak? Khanlawhna om lo. Bang khanlawhna om lo? Kha Siangtho a ku nawn lo. Leitung en leng, Singapore pawlpi tampi om, a khang lo penpen pawlpi li. Denomination kibang kei, Tuiphum zong om, AG zong om. Bang hangin lawhcing hiam? Pentecostal Kha Siangtho. Halleluiah. Kawlgam ah Pasian mizat kuate hiam? Sim ni. Pawlpi khang lo, khangto, khangto, khang lo. Bangte hiam? Sim ni, at ni. Pentecostal Kha tawh a taite hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho tha tawh a taite. Lawhcinna a om lo a kici gam. Kha lamah keu hi, maizum huai hi a kicina gamah lawmpa in ah pawlpi 400 val phut ek ahi ve. Kha Siangtho hang ahi ve. Amen. Tua ahih man i Lai Siangtho khat vei sim lai ni, khat, nih, thum. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimongin note in keima teci hi ding uh hi, ci-in a dawng hi. Nambat khat man hang ei guai, sawlna ngahte hi hang. Kha Siangtho tha tawh pai ding. Hong sawlna mun tel ding. Na tel kei leh thu ngen ding, na tel lo a. Halleluiah. Nang le nang kisawl tawm ngawp lo ding. Amen. Nong puak nopna leisa koi hiam ci kan masa ding. A nihna ah tuate thei a, hong sawl nasep thei a, na pai nading mun thei a, na leisa thei a, nong kalsuan teh tua munah na lawhcin mahmah theih nading aman vangliatna le thuneihna hong pia hi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho khut pen dah tua muak ding hi hang. Thuneihna hong pia. Cihnopna i lawhcin loh ding nang sang aman lau zaw cihna hi ve. Amen. I gah loh ding ei sang amah lunghimawh zaw cihna hi ve. Bang hang? Ama min thu hi ven hih pen. Vantung gam thu hi ven. Ei minsiatna ama minsiatna hi mawk hi ven. Tua ciang ka ve ci a ci ahi ve. Nunga i kidot lai-in ah a tamzaw a pualam tun pen ei innkuan lian ahih cianga a pualam hi-in ah, a pualam mi bel ci nuam keng in maw taw, Zopa dingah ka zat ding kammal thei keng in ah, mi tampi tua lai maw taw. Hong sim in, tun innkuan lian ahih manin ah hong dong ning in ah. Pawlkhat zong thei khin ni. Thukhen zung a pai ngei teng. Na vekpi uh a khut lam lo na hih manin ah. Thukhen zum ah a thunei pen kua hi ta, i gensa hi. Galkap hi lo ahi na. Betu le, tia tu ci. Thukhen mangpipa. Tia tu ci. Thukhen mangpipa. A dang e le guai. Thukhen zum ah thunei pen kua? Kuamah hi lo. Upadi. Ok. Sia Khup e, ci leng le, aman thei lua. Gensak lo ding. Ka sang na ngai ciang a, ci ding le le. Take, ama thei lua. Thu gen le bel nak, thu ki ven. Khangnote ci ni. Thukhen zum ah, aana a nei pen kua? Tia tu ci, man lo. Thukhen zum ah thu a nei penpen teci. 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 Teci tak. Teci, teci. Teizang le teci. Teci man lo a thu kikhen thei lo. Teci man lo a thu a kikhen le thuman hi lo. Amen. Khazih teci. Nang lun thu kikhen thei lo e. Thuman. Halleluiah. Teci a mante, a kipte, thukhen mangpa na ding. Thu a khen thei mah bangin ah, vantung gam thu ah Jesu note ka teci na hi uh hi. Halleluiah. Hong muang ahi ve. Muan cih tak a hong muang ahi ve. Hong muang lua kisa bang ci, leitungah na hente vantung ah kihen ding, leitungah na phelte vantung ah kiphel ding. Ka teci na hi uh hi. Tua ciang vantung gam i thu pen a puate hi hang. Vantung gam i nopna a puate hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah teci hoih i suah theih nading pen a kinei phitphet ahi ve, Kha Siangtho i neih leh. Kha Siangtho i neih kei leh a tuh. Kha Siangtho i neih leh pen a sit hi in a kinei phitphet, sepzawhna, genzawhna, gentheihna. Halleluiah. Dawite nangawn pen a lau lo ding, thu um mi khempeuh in lau lo a, hawlkhia zo ding dah dong a Topan vangliatna hong pia hi ve. Hih sung bangah khat bang dawi lut om zenzen leh a kua kisam ding ahi ta? A hawlkhia ding a. Sia Sum, ci ci mahmah malam. Sia Sing Thawn. Siate mah kisawl. Tua khuan ana dawite dong thuzawhna khuan ana nang zong nei hi teh. Halleluiah. Tua pen teci hoih suah nading ahi ve. Philippines bangin a pastor pan hawlkhia a pastor pa sung lut cih pen lem lo ahi ve tua pen. Piangthak lo cih pen kilang mahmah ahi ve. Pastor kici demdam in a ama sung lut kik. Nai nih bang ama sung pan kihawlkhia kik cih dan ahi ve. Sagada hi in a. Pawlkhat in thei ni in Sagada khua. Vangliatna, thuneihna. Guai hih siapa. Ka paina khempeuh ka gen hi in, bang ciang tha ngah lua, ka nuntakna hong lam lua ahih cianga, hangsanna hong pia lua ahih cianga, hih Demonology and Deliverance laibu ka simna pana a laibu sung ka thangah pen bang hiam cih leh, tun amah nungta lai. Ei AG mah hi in maw, Lester Sumrall. Pasian zat cih tak a zang. Crusade ah mite piangthak ziahziah. Malaysia 97 hi ci veng aw, crusade a bawlna. Lawhcing lua ahih cianga, lawhcin mahmahna tawh lawp mahmah in a hotel tua lai na, a hoih zong, a hoih lua zong hi kei. Hong ciah. Gim lua ahih ciah lup sawm in ah, dawite lungkim lo. Lausak. Siapa lup nading ka den pen nasa tak a lok e. A lauh theihtheih nading a. Lampa lau lo lua e maw. A tua ding ahi ve. Ai na. Ei leng ve. Ci singkung tung kah di ve. A bang tung hawh lengto di ve. Ka den nuai khawng lut di lai ve. Lampa lau lo mai na. Nasa tak a khua ul suak liang a thungen nuai kei. Ha lengkhia liang a thugen hi lo. Amen. A dawi hawlkhia, hawlkhia, ha lengkhia. Zankin bangah pen a dawi hawlkhia, Jesu hawlkhia kha. Jesu thuat. Mo, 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 Jesu pian lai, pian lai, Satan mi ma thuai a ma le. A hun lap lai. A hun lap lai. Siapa pen mai nai za. Tua dawite. En nin le. Na vekpi un ah Jesu min tawh. Padem pawh a kikha kai maw guai. Na vekpi un Jesu min tawh kong hawlkhia hi. A khut ahi pen a kikhak padem pawh kihong in ah a dawite lengkhia. Man nai lo. Dawite in a ka den lok gawp ai cia sawi kei e. Lawmpa lum nuam luai ta ka den sawi cia heh suak. A dawite sam kik. He, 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 hong pai kik, pai kik. No teng. Phelphal. Tua bia kei guan hin maw. Hong pai kik. Hih ka den a ngeina bangin koih kik sisat un. A dawite kile kik sisat un guai. Kile kik in ah tua ka den ama lupna pen a ngeina bang koih sitset. Hi sitset. Na tavuan a man ta. Pai kile kik. Hong kile hi tak hong pai kik nawn lo cin a meng pe ziau. Hi le lai ve. Amen. Dena i gen bang bang ei va dawi cin a la lau kei. A mu ngei lai lo. Thum mi khempeuh tua vangliatna kinei ei ve hawlkhiat zawhna. Tua ei ve teci i suah theih nading. Kawlgam ah tu laitak teci i suah theih nading vangliatna kisam hi maw guai. Pasian nasemte a diakdiak vangliatna kisam hi hang. Vangliatna koi tung kinga, sianthona kinga ei ve. Nidang nunglam i gen ve H2O. Vangliatna i gah bang. Vangliatna koi pan hong pai sianthona, sianthona i gah bang, vangliatna. Thupha i deih leh thumang ding. Lapsanna i deih leh kiniamkhiat ding. Humbleness. I Kawlgam ah na lamdang tu laitak hong piang zenzen hi leh. Mun dang gam dang a kikhelna khanlawhna pen amau context tawh kizui a tuam cin hi. Kawlgam a ding pen tu laitak mite lungtang sung a lut ding. Mite nuntakna a laih ding pen bang hiam cih leh na lamdang. Halleluiah. Tua i mawk ahi ve. Siapan AC hawlkhia ziau ahi cia lawmte. Amah a khuan ana tawh paikhia ziau in ah. Nasia takah amah i nasepna ah micinate dam. Halleluiah. Guai, 1964 a khanlawhna hih Indonesia Timor a khanlawhna bang pen nasia mahmah hi ve. Khanlawhna meipi pen kikhauh pai luai ciangah Muslimte piangthak ziahziah in Muslim papipa a sih zawh ni thum pha ta. A gui ding hi ta. Timor ei maw tua pen. A laibu mi pen, Like a Mighty Wind laibu sung om in cin. A kigui ma deuh a, bangbang zong i pa pen it lua ngai lua hang in ah, zia lai-ah Khristian a kicite amau pawlkhatte a cina a dam khawng om ve aw. Thu zang a yamya phian in na lamdang piang in ah, i pu i gui man bangbang ahi leh amau kiangah, a Jesu kiangah thunget va khan pong ni. Hi mawk ahi ve. Pong ni tawh zong khanlawhna piang thei hi guai. Khat veiveite. Halleluiah. Kha Siangtho na sem peuh leh. Ama na sem hi zaw ahi ve. A gui ma uh a, a pa uh a si khin. Tua Timor biakinn, Maranatha biakinn lai. A biakinn sungah hong tonpih a mai-ah. Zingte gui ding hi ung bangbang hi leh. Hong ap ung. Sermon khitte thu na gen khitte thu ngetsak un. A mai-ah koih. Thugen pan gen ziahziah. Lamdang ka sak guai Kha Siangtho nasepna pen tua laibu ka simteh. Thugen pan tua misipa ding thugen, thungen hi lo. Aman thu a gengen. A gengen Lazarus hih nuntakna. Halleluiah. Lazarus hih kikna thu. A gengen, a gengen leh. A nuai-a pa pen hong gamtangin hong ding e. A mai-ah teng tai. Lamdang ei tua zong. A sisa ahih ciangah mawmaw zong lamdang a sa tai ve. Misisa nangawn tanglai-a nungzuite hun bekah a thokik hi kei ve aw. Tu hunah zong a thokik thei hi. Halleluiah. Tua ding vangliatna Topa in hong pia bang ding. Ei minthan nading hi kei. Pawlpi khat le khat i kidem nading zong hi kei. Teci hoih i suah theih nading ahi ve. Halleluiah. Jesu minthan nading ahi ve. Bang hangin pawlpite tu-in a kiam hiam leitungah? Pawlpite kikhak hiam? Khristian gam a kicisa gamte ah bang hangin khanlawhna om nawn lo hiam cih leh missiologist-te hi thukankhiatna, a vekpi vua thukankhiatna uh kammal khat tawh khup leng power encounter om nawn lo. Vangliatna tawh, the God on earth tawh teaching. Kha Siangtho hi meipi, khanlawhna huihpi om nawn lo. Tua hi ziau ahi ve. Pilna om lo maw, om semsem e, nidang sang theologian tam semsem hi ven. Scholar zong tam semsem hi ven. Lai Siangtho commentary bang tam semsem. Mission laibu tam semsem. Pawlpi bangci khantoh theih ding laibu ka laisai update tampi tak dawk semsem. Resources kisap van tam sem, sum zong tam semsem ve aw. Bang hang pawlpi kiam a kisam khat pen power encounter Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Kawlpau in ka gen ngam lo pen hih Adoniram Judson i Kawlgam ah hong pai lai kum 6 le kha 7 khit teh mi khat bekbek piangthak pan. A pilna tawh na hong sem ahih manin ah tampi tak lawhcinna nei hang e, Lai Siangtho na hong nei hang e, i kha pa hi e, i lungdam e. Amen. Contextualization, yikhan mikhan tawh nasepna maw tawh, mun le gam tawh kizui a mission sepna siam cih taka siam. Kawlte hi Zayat nangawn ah tua lai mun mah siksan a thugenpa lawhcing a nasepnate tua tawh en kik leng, a hangin a pianthak nuntak kikhelna kum 6 le kha 7. William Carey India kum 6 val mah. Bang hang kan cih tak a kan leh siapa amau hong kisawlkhiatna pen hih ABM i cih maw tawh, American Baptist hi in ah ka kankan leh amau hi mission board bang pen tuhun ah Pasian i nasepna na lamdang om nawn lo hi a kici pawlte hi ve. Mission bel vei mahmah. William Carey bang guai maw? William Carey bang pen kei gammial lam, the heathens maw tawh, heathens gammial a va pai in ah sangmang va sem ning a cih leh a pastor pan tusuk khangno. Tuate kikhel nading Pasian a deih leh nang lon a man na lamdang sem teh. Tua nangawn zah dong a mission pen mun dang a sep ding pen a kikham. Na lamdang Kha Siangtho i mi cidamsakna signs and wonder cih khong pen a um lo. Tua pan a hong kisawlkhia hi in, veina mah tawh hong pai ci mai ni. Tua ciangah aman kha lam koih. Ci ni maw, kha lam koih. A hangah amah hi pilna, a siamna tawh hong sep pen thupi a hi ve, tua zong pen maw tawh en tampi tak luak hi ve. A hang kum 6 val sawt. Amah mah banga gamdang mi mah hong pai in ah, Sen gam panin ah tanluan mit hong kanto in ah, Kachin gam a diakdiak Rawangte sungah na hong sem, ei AG Pentecostal sung pana hong pai tampi tak a diakdiak a kidawk pen kua hiam cih leh Clifford le Lavada Morrison te. Kha Siangtho tha tawh, Kha Siangtho mah siksan, Kha Siangtho makaihna mah tawh sawltakte sungah thupiangte, na lamdangte tu-in hong piang thei cih upna tawh hih Sen gam, hih tanluan mah tawh, Salween River, tanluan mit pana hong kan in ah Kachin Rawangte kiangah mission hong sep uh leh kha 1 sungin khuazang bup piangthak ahi ve. Halleluiah! Kha Siangtho na sem e. Mi cina dam, amau zong a mu ngei lote mu e. Pawlkhatte ah champion bawm a maw tawh sual tungah kikhuk in ah a mu ngei lo bang hiam cih leh sual pen khuat e. Ka laisai tuate pawl pen lai sung zong kisim ngei lo. Kha Siangtho khanlawhna a pian ciangin pawlkhatte sual tungah a cin uh tawh huat ding hi ci om ngei lo ve. Muh ngei loh na lamdangte amau mahmah in zong mu kha. Mite zong kikhel ziahziah, piangthak ziahziah. Kha 1 sung khuazang bup piangthak. Siapa in kum 6 le kha 7 sung mi khat bek man a kilamdanna bang veina nei uh e. Hong it uh e. Hong hanciam, hanciamna, lawp mahmahna tawh kipiakkhiatna tawh sem uh e. A kilamdang pen bang Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah! Kha Siangtho tha tawh hong kuan ahih man khuazang bup piangthak. Tua ka genteh Brazil gam zong research bawl ing. AG tam penpenna Brazil gam. Pentecostal tha tawh khan cih tak khang uh ahi ve. Tua i bawlung tama kakate nangawn zong pen kam tuam pau a pau sitset a nasemte ve. Halleluiah! Brazil, African gam zong pawlpi mi, pawlpi denomination i kibat lo vang Kha Siangtho tawh a kalsuante nasia tak khang uh ahi ve. Tua mah bang Korea gam zong pen nena i gen mah bang amau a mui in a biakna uh pen shamanism, dawi biakna hi in ah, dawi vai, dawi thu dotna, dawi sungah lamna, khuangtumna cih pen amau a zangsa ahih ciangin Hong pianthak uh teh tua pen Kha Siangtho vangliatna tawh hong laih in, hong lam, hong diang in. Halleluiah. A form kibang napi in a meaning hong laih, tua pen mission thu maw. A form kibang, a sepdan a tatdan kibang napi in a thu a deihna a meaning pen hong laih in ah, nasia takin Kha Siangtho hi cih tawh hong kalsuan uh ahih manin Korea gam zong pen kum tawm neu sungin leitungah pawlpi lian penpen hong pian theihna tua hi ve. Tua mana zanin ah en leng i muhna khempeuh bang kimu hi, a tang khempeuh pen singlamteh ahi ve. Sia Yuda dan hi a vision pen Kawlgam bup ah hih bang dan singlamteh kiphut ding cih pen ama vision ahi ve. Tun kiphut nai lo. Amen. Hong kiphut ding hi ta. Tun nitakin en leng bang ahi a i muh? Bang mu? Bangmah mu lo. Meisia. Hi phot dih ei ve. Hi phot dih. Hi phot dih ei guai. Ahi hang a sisan Kawlgam a ding hong luipa, i khapa Sia Yuda dan hi vision pen tun a sawt lo hong piang ding hi ta. I thunget pen Topan hong dawng ahi maw guai. Halleluiah. Kha Siangtho hi, Kha Siangtho hi guai. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Thum vei ci lai ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Koi a thumna pai meng ni na. Teci hoih cih thu le a deihna. သက်သေကောင်းဖြစ်ခြင်းရဲ့ အဓိပ္ပာယ်၊ အdeihna. Amah hi kammal a Greek a i sim taktak teh, ya, lawmpa nungah ci se ni. Witness, martura, martyr, martyr, martura ci teh, Jesu nungzuihna pen a kisap leh a hun hong tun leh i nuntak nang nangawn a lui zo dinga ready sa om ding cihna hi ve. Tua pen teci hoih suahna hi, lungtang ahi ve. Amen. En bel dam zo, hau zo, halleluiah. Man mah ei. A hiang tua ciang pen nungai ten dan ei sin ve, level khatna hi pan ahi ve. Teci hoih suahna pen bang level thumna ahi ve. Amen. Ready. Muslim gama gawngtan khan bawlsiatna thuakte dana Topan thuak ding hong phal le pen Topa kei ready ing cih nuntak neihna lungtang pen teci hoih suahna hi a deihna hi ve. Pawlkhat in Billy Graham dong e, siapa, tua Muslim gama mi kithatte, Jesu Khazih mina dingin bawlsiatna thuakte daninah nang zong hong kimaninah tua bang danin thuak ding hi lecin Jesu na upna cihtakna tawh na um paisuak diam? Nang lau lo maw? Cia kidot leh siapan bang ci, tu tadi a bel lau mah ing. A hiang tua bang dinmun tuak ding, thuak ding dinmun Topan hong puak leh tua munah man thaguan ding ci hi ve. Halleluiah. Hangsanna tha mahmah man tavuan hong la ding ci hi ve. Tua hi ciah ka teci na hi ding uh hi cin Jesu in a genteh nungzuite i tuah ding a mailam pan aman mukhawl e. Mukhawl ahih cianga lau kei un, ka teci hi ding hi uh teh. Halleluiah. A kamciamna Sawltak a lian 1 a neu 8 mah banginah Sawltak a lian 2na teh a kamciam hong tangtungin bang piang? Pawlpi, the Holy Spirit came down, the church was born. Pawlpi i cihcih a kimu thei pawlpi hong piang in. Khanlawhna piang mi 3000, mega church. Kha Siangtho kibuak ni-a a piang pawlpi pen mega church hi pah hi ve. Halleluiah. 3000, a zingte 5000. Pawlpi tua bang hong khan takteh bang kipan hiam cih leh Satan zong lungkim ding hi lo ven. Persecution began. Bawlsiatna hong kipan. Jesu in tua mukhawl khin ahi ve. Tua mu khin. Tua hi cianga note pen ka teci hi ding hi uh teh. Halleluiah. Tua a kammal sungah nungzuite nuntak zia ding nangawn pen a gen khin ta hi ve. Martyr a kisap le sisan nangawn a lui ding hi uh teh. Halleluiah. Tua mah bang nungzuite thuakna en dih ve uh guai. Jesu Khazih adinginah a sisan a bua vive. Sisan kibuatna, Khazih min adinginah sisan kibuatna a om limlim leh tua sisan pen hun khat teitei teh pau ahi ve. Halleluiah. I Kawlgamah tua zah donga zon ding i ming bel hi kei ei. Ahi hangah kigingsa, sisan nangawn a lui ding zah donga a kiging sitset hi kim leng i gam khang lo ding hi ei. Amen. Dam zaw hau zo ciang hi lo. Topa hoih hi, kei tungah man mah, tua ciang hi lo. Tua theology pan kanto ding bang. Topa, bang hiam nang deihna? Kei deihna hi ken la, nangma deihna bang hi ta hen. Cihzawhna lungtang ahi ve khanlawhna piangsak. Halleluiah. Hih nu thu zong pen en hih tuikhuk ciang bek a mu hi ve. Samaria numeinu tuikhuk ciang bek a en koih den kei. Ama thu gen leng a tuikhuk tawh kop pahpah ei zong i theology mong maw tawh. A yang lawmnu hih munah hong pianthak ni a kipan Khazih teci hoih nuntakna tawh hong kalsuan in a pianthakna Khazih a khel nuntakna pen gen, gen cihtak a gen inah Nero kumpipa in man. Thong sung khia. Tua Jesu na nial diam? Will you recant? Ken nial lo ding. Ka nuntakna. Kawlte pau le, tongza lo maya de bawa ko, chimiau de Jesu nga lo ni lo miau. Halleluiah. Gen veve ding, ci mawk ai cianga. Nero kumpipa inah a keu mahmah tui a om lo, tuikhuk sung mah va khia e. Tua sungah an pia lo, tui pia lo, a sih donga Jesu ka nial hi cin awngto le pen a kikaito lian ding a khau zong koih ahi ve. Kikaito lian ding. Tua a khau pen ama muh nading a koih sese uh e. Jesu nial ta ing e a cih le kaito lian ding. Lawmnu tui dawn lo, an ne lo, a sih donginah. Halleluiah. Tua sungah om cipin a luang mah phuma Jesu a ding a nungta nungsuak ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua kikhelna zong ahi ve nungzui tampi takte. Peter uh, ka Topa danin kei si ding kilawm keng. Singlamteh hong bungbu khai un cihzah dong upna a neihna Pentecost ni a Kha Siangtho khelna zong hi mah. Amah hi kupai upna zong hi mah. Hih nu thu a zakte ahi ve. Halleluiah. Amah hi nuntakna inah. Tua Polycarp te nuntakna tampi lawng ahi ve. Polycarp bang pen ken Jesu bang nial zo ding ka hiam? Kum 26 sung kei tungah, halleluiah, ama na ka sep, kei tungah hong khial ngei lo pa, bang hang ken nial zenzen ding ka hiam a cih zawhna. Tua upnate i lawmnu i khaici tuh i za nei guai. Sisim ni Kawlpau yangin khat ni thum. တန်ခိုးနဲ့ပြည့်တဲ့ ခရစ်ယာန် ခရစ်တော်ရဲ့ သက်သေကောင်းဖြစ်ဖို့ အတွင်းကနေ တောက်လောင်ပေးတဲ့ မီးဟာ အပြင်ကနေလာတဲ့ ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်ခြင်း ဖြစ်တယ်။ ရှာဖို့တော့ မဟုတ်ဘူး၊ လိုအပ်လာရင် ready။ အာမင်။ အဆင်သင့်ဖြစ်ရ။ Khanlawhna thuguite ka kankan teh, mission veina thuguite ka kankan teh, sisan kibuatna hi guai. Kipiakkhiatna hi ei guai. Vei mahmahna a kilatkhiatna hi ei guai. Khanlawhna pianna. Tua lo in khanlawhna piang cih bel tam muh nai keng. Zong a mu lo hi phial mah ing. Tua gam khang lo vei, tua mun khang lo vei a cihna leh hite hi vio. Kipiakkhiatna. Teci hoih suahna. Hih pa thu i za ngei hiam? Jane Gabriel maw. Wuhan thei dih ve, Covid natna hong pianna gam. Hih gam pen nidang in a Khristian tampite a thatna gam na hi ci ciat se ve. Missionary tampi tak yesa suan nasia takah a bawlsia gam Wuhan na hi ci ciat ahi ve. Tua munah 1849 in a sangmang mission a sem Gabriel lungdamna thu gen a genna tungtawn a mite kikhel ziahziah ahih cianga Sen kumpi, tua lai mah kumpi hi in a lungkim lo lawmpa na man in a hih bang dan in a khai. A gawl panin a khau tawh khih. A nuai-ah kidawk kei in a sikzum tungah a ding ahi ve. A khut a khai in a na sa ding, a khut kham dingin tawm kesuk leh hih kikak tektek ding, tua tawh a si ding a koih uh ahi ve. Lawmpa kikhai. Nai tam bang a pai khit mah tawh gim mahmah ahihna a kimuh takteh Sen tua lai a makaite'n gen, na kisik hiam? Na thugenna tungtawnin mi a kikhelte, na thugenna tungtawnin Jesu a sangte kiangah keima thugen pen a man lopi khat hi. Ka thugente khial ing. Ka thugente pen bangmah na sang kei un, bangmah thu hi lo hi, thukhial hi, thuman lo hi, ci-in a gen in. Na hangin a piangthakte tungah tua hileh hong khah ding hi un, ci. Siapa Gabriel bang ci, ka laisai kei thugente ka luangphum ah ka gen hi. Halleluiah. Ka thugente a man hi, thuman thutak hi. Jesu pen thuman thutak hi. Hih ka thugen thuman thutak a sangten suahtakna ngah ding hi. Thuman gen hing. Lawmpa kisik lo. A tawpna gim lua mahmah a nuntakna a bei kuanah aman bang ci hiam cih leh, Kawl lai ka let maw? Amah in နောက်ဆုံး thungetna, ကျွန်ုပ်၏ မြင့်မြတ်သော ကယ်တင်ရှင်၊ အကျွန်ုပ်ကို ကိုယ်တော်နှင့် သာ၍ တူစေပါ။ A khut kham lua ta ahih ciangah, အကျွန်ုပ်လက်သည် ကိုယ်တော့်လက်တော် ဖြစ်စေပါ။ ကျွန်ုပ်လျှာသည် ကိုယ်တော့်လျှာ ဖြစ်ပါစေ။ Nial lo ding a ci hi ve. Amen. ကျွန်ုပ်ကိုယ်ခန္ဓာထဲရှိ အရာရာတိုင်းသည် ကိုယ်တော့်ဘုန်းတော် ထင်ရှားစေဖို့သာ အစေခံပါစေ။ ရှင်ပေါလုကဲ့သို့ ယခုလက်တွေ့ဝန်ခံနိုင်ရန် ဆုတောင်းပါ၏။ ငါသည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ သေခံပြီ။ သို့သော်လည်း အသက်ရှင်သေး၏။ ထိုသို့ဆိုသော် ကိုယ်တိုင်မရှင်၊ ခရစ်တော်သည် ငါ၌ရှင်တော်မူ၏။ Halleluiah. Amen. A sih donga Jesu nial lo bek hi lo inah, Topa nang tawh hong kibangsak, nang tawh hong kisunsak semsem zaw in. Tulaitak ka nuntakna pen kei hi lo inah Khazih hi zaw hi. Amen. A luang uh phum. Teci hoih ahi ve. Amaute a buak sisante mah ahi ve, tulaitak Sengama underground church i kici i cih pawlpi khang lo mahmah. Bangin Sente pilna siamna nei lo hi mah leh a upna uh kip. Bangmah lau lo. Lai Siangtho sang man zong hi kei, laitan nei zong hi kei. A hiang a up Jesu bangin nuntakpih, sihpih ngam. Missionary te kipiakkhiatna pan amau mu e. Sisan kibua e. Tua ahih man tulaitak Sengamah Khristian bekbek pen million tan bangzah hi ta, tan 100 le tan 50 le tan 7. Wow. Kawlgam mibup tan bangzah, tan 50 le tan 4. A suak nai lo gil sungah te hong sim leng tan 50 le tan 5. A kiteng nai lo ciai. Tan 50 le tan 5, tan 50 le tan 6 ciang bek Kawlgam mibup. Sengamah a mibup lo, Khristian bekbek underground church a kici. Nuntakna upna a khauh pai Khazih a ding a si ngam. Amen. Thu um bekbek pen tan 157. Bang hang? Mite a missionary te a buak sisan pen a pau ahi ve. A muh uh mite cihtakna, Khazih nungzui taktakte khekhap pen amau mu ahih ciangah amau mahmah zui ngam, zui nuam, zui zawh nading tha a nei uh ahi ve. Halleluiah. Hih i za ngei tam maw? Kawlgam ah zong pai. Summit Park View ah conference kibawl in tua munah ka zak, ka thangah mahmah. 2004, 2004 December kha. Ama pawlpi pen Aba Church pawlpi hi inah, a thugen pen bang hiam cih leh, amau hi outreach ministry case Aceh, mawtaw Indonesia Aceh khua, khuapi khat ah ahi ve. Tua lai-ah Christmas tungta hi a, Christian te pen December Christmas pawi bawl nuam. Tua lai Muslim makaite in ka laisai no Christian te hangin ah hih gam pen ninsak lo ding. No vok gawh, ak gawh. Tua tawh hih Holy City Aceh pen ninsak lo ding, Christmas bawl thei lo ding kici ngiat. Christian te lawp lo, dah mahmah in ngen teitei. Zumte va pai, laite va ten, kipia vet lo, kikhakcip. A sawtnate bang ci khentat uh hiam cih leh, bangbang zong ei Christian teng i vekpi in ah kikaikhawm ni in, i khua i a pua mual tungah i vekpi in ah pawl kideidanna om lo in ah Jesu suahna pawi Christmas bawl tek ding hi hang ci-in Christian te a kikup vual leh amau zong lawp kei. Kumpi khak lah dah mahmah. A hiang tua in amau teng pen gawmtuah ding ahihna zong pen lawpna thak tawh a vekpi vua a gawh ding vok, ak, keel, pawto, khuapua lamah mual tung khatah Christmas bawl dingah kahto ngeingai. A lungsim lungtang vua lah dah mahmah, heh mahmah ahih cianga tua dah mahmahna, heh mahmahna tawh Christmas pawi bawl uh ahih cianga nitak nai 7 a kikhopna a bawl uh zingsang nai 2 a man. Amen. Khanglawhna piang cihna hi ve. Tua khanlawhna nasia lua kisa a diakdiak naupangte tung khanlawhna kibua. Nidangin a khat le khat Christian pawlpi kibat lohna, denomination kibat lohna tawh a kigensia si mah taleh hih haksatna bawlsiatna hangin pum khat hong suak uh e. Biakpiakna khat luangkhawm thei. Pum khat hong suak, hong luangkhawm uh ahih cianga Kha Siangtho in nasa taka na sem khanlawhna piang. Nai 7 a kipan nai 2 a man ahih cianga zan lumhak hi pai ahi ve. Nai 3 pawl khawngah amau lupna zuan pan ahih cianga lumhak. Lumhak ahih cianga thohak. Ei lum bang in tho hak veve. Ei tawh kibang lo maw? Amau lum hak ahih ciangin tho hak. Nai 10 a tho seisai cih dan lo maw? Tho hak. Zingsang pen amau tho hak ahih ciangin a tho ciang a et vua leh amau mual tung a om hi in. Mual tung pan a tung Aceh khua a et vua leh bangci piang hiam cih leh tsunami suksiatna nasiatak innte kisia zihziah. A nungta a om nawn lo phial, nasa inn khempeuh puk zihziah, sia zihziah. Ahi hang tua khua Khristian khat zong si lo. Amen. Bang hang? Amau mual tungah. Bang hang mual tung tung? Bawlsiatna. Kiphal lo, kideih lo, kimudah, kipampaih. I thuak haksatna, a diakdiak tu laitak i thuak haksatnate Pasian phalna ahih manin, halleluiah, Topa'n khanlawhna hong zatsak ding hi. Amen. Kipumkhatna hong zatsak ding hi. I thungetnate a luankhop theih nading, i biakpiaknate a luankhop theih nading, denomination i pawlpi a kibat loh hangin ah mission ah i luankhop theih nading. Halleluiah. Pawlpi a kibat loh hang, denomination kibat loh hang, mission a semkhawm thei hi maw? Vei mahmah in ah i lungsim kipuahpha leng, tua in ah khanlawhna piang ding ahi ve. Kawlgam khanlawhna bangci leng piang thei ding hiam? Thu tampi om mah inteh, a hang khatna, i luankhop photphot ding kisamsa ing. Luangkhawm ni, halleluiah. Thu ngenkhawm ni. I vision te kibangsak ni. I biakpiak dante kibang kei mah inteh. I thunget dante kibang kei mah inteh. I la deihte kibang kei mah inteh. Ahi hang i goal Jesu minthansak ding kibangsak ding. Teci i suah ding kibangsak ding. Halleluiah. Tua hi po in luangkhawm peuh leng khanlawhna guah nasiatak hong luang ding hi. Tua Kha Siangtho khut betna tawh khatvei muak kik ni. Amen. Tua hi in ah tuni Sawltak a lian 1 a neu 8 siksan in i thu kikup bang hiam cih leh, teci hoih a suak dingin a sawlna ngahte hi hang. Amen. Topa'n nang koi lai-ah sawl theih sawm in. Amah hi leisa theih sawm in. Tua tungah cihtakna tawh na sem in. Nihna, teci hoih suahtak dingin Topa'n vangliatna in thuneihna hong pia khin hi. Lau kei in, mainawt in. Halleluiah. Amen. Dawite hawlkhia zo zah dinga, cinate a damsak zo zah dinga Topa'n vangliatna a nei phitphet, koi ei le i awm hi in ah, a nei phitphet hing kici ni, khat, nih, thum, thum vei maw? A nei phitphet hing. A nei phitphet hing. Amen. Nei phitphet na hi ve, na zat ziahziah ding. A thumna ah teci hoih thu le a deihna thu a gen hi hang. In ah, tun Zomi le hih mission pai leng pen minutes nai 1 bang sawt ding ci leng. Guai. Dotnop i nei hia le guai? Lawlaw se. Dotnop, gennop. Break time om kei mah ta sia. Hi maw. Tua le break time minute 5 la pak leng ahi ve. Maw taw, break time minute 5 la ni in ah. Tua teci hoih suahna tawh zomto in ah, a kisam laite a nitak a zomto suak dih. Tua le minute 5 break time la ni maw, subject khat man ni teh. Minute 5 cih ciang na zun suakte paikhia pak ni maw? Ai, na suah kei leh na paikhia kei vo. Ai, na nong suak lel vo, na kizia leu cin. Tam vei sung. Lungdam ei. khua ki-um kha thei. I leihsa man ding. Kawlte pau le lu man ni a man hi ding maw. Tua khat. Nambat nihna ah Pasian i bai a vangliatna, thuneihna ngah ding maw. Tua hi leh a thumna ah teci hi ding cih, a brief in maw, summary in ah tua dan hi in ah. Tua tawh kisai dotnop om leh siapa dong pah ni mate. In ah, usher te na maw, mic bang khat un la. I telnop deuh khawng bang leh tua thu tawh kisai maw. Tua dong to ni ei cih Topa min tawh kizasak hang ei. Om kei leh la phamawh lo maw. Om lo mate. Halleluiah. Phamawh sa lo kai ve kei bang. Ciamnuihna hi guai om level maw taw. Ai kei le khol phitphet nin maw. Khol phitphet nin. Hun gen nop tam mahmah in ah. Zomi le hih mission tawmcik khat etkak ding deih bak ing maw. Hih Lai Siangtho sim masa ni. Khat, nih, thum. Pasian a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minamte thupha ngah ahi hi. Khatvei lai, Topa Pasian a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minamte thupha ngah ahi hi. Halleluiah. Tua minam pen Zomi hi ding hi hang. Kiguang ding hi hang upna tawh. Lawp mahmahna tawh, ut mahmahna tawh, vei mahmahna tawh kiguang ding hi hang. Pasian thupha piak minam kici ding hi hang. Halleluiah. A khangto ngei lo ding vive a kimu lo ding. A galtai vive a kimu lo ding. Thupha ngah minam. Halleluiah. Bang hang, i Topa pen na khempeuh a neipa hi ven. Mission a pan amah mah hi ven. Leitung tangthute en leng guai takah i theihsa mah bangin ah, khatna, mission i cih pah hial zongin ah, i pawlpi tangthu kan leng, koi pan hong kipan hiam cih leh Jerusalem panin ah AD maw taw, a diakdiakin ah ci ni, Jesu sih khit van kah khit 33 pan a Kha Siangtho hong kibuatsuk in nasia taka pawlpi hong piang. Dena i gen maw taw, bawlsiatna ten Khristian upna mission nasepna pen sisak mitsak bek, mitsak lo bek hi loin, tua bawlsiatna haksatnate pen mei khanlawhna mei suak e. Amen. A thau hat semsem. Tua in ah tua khatna pan a nasia taka hi ci dan a set waina na hong pai ahi ve. A nihna ah i theihsa mah bangin Khristiante a bawlsia pen Rome Empire, Rome te ahi ve. Nungzuite a that bang pen Rome te ahi ve. Ang Topan hun hong khel e. A hun hong man khel e maw. Hun hong khel in ah tom gen ziau ni in. AD 300 le bangzah a? 12, 13 zong ci thei maw. Tua kuam in ah kua hong piangthak ahi ta? Rome kumpipa Constantine vantung a singlamteh vision muhna tawh, tua vision tawh gal hong sim leh hong zo ahih ciang a Khristian hong suak, tom gen ziau ni in. Khristian hong suak in ah Rome Empire khempeuh Christendom i cih idea hong tuan luankhiatna tua hi ve. Khristian gam hong suah takteh tua panin ah mission nasepna tha zong leitung hong kizel ci ni. Upna zong kiam maw taw, bang hang hiam cih leh mi u phala Khristian hong tam ta ahih ciang a, a yang Khristian paizia kong gen nopna hi in ah. A nihna AD 4 panin ah 15 kuam. Tua khit teh tua bang dan in ah Rome kumpite Khristian hong suak takteh Roman Catholic cihte a kipan maw taw biakna makai, tua i Pope te pen biakna makai hong suak ta uh ciang a, tom gen ziau ni, amau i ci le sa deihna tawh Lai Siangtho mipite in sim thei lo, sim khuan ngah lo ve. Amau deihna tawh theology doctrine khawng bawlngawp ahih ciang a, hih nihna le thumna kikal leitungah ei Khristian nuntakna theology tawh i buaibuai laitak ahi ve. Tongpa Jesu theology, tua pan a Tertullian te pawl maw taw, Trinity theology te bang hong dawk to ci ni. Upna pen hi takah Rome gampi Khristian hong suak ahih ciang a upna thulai gil pen ging nawn lo. Mission zong pen a khan hangin ah vei mahmahna le thuman thutak tawh sepkhiatna lamah hong ging nawn lo ahih ciang a upna man lo hong dawk takteh a thumna ahi 16 ရာစု a kum in ah 1517 in Topa'n kuan zang ahi tak guai. Martin Luther cih hong zang in ah Germany gam a Wittenberg biakinn mai-ah makaite khelhna, mataw, biakna makaite Lai Siangtho a hiang theology a khelhna nam 95 biakinn mai-ah suang in mi pai khempeuh tua a laibu a muh takteh ka laisai gupkhiatna khong pen lei theih loh ahihna, biakna man lo tuate tuate, i mission vei theih loh na tuate tuate hang ci hong theih tak uh teh, tua kum zalom 16 pen i theihsa mah bangin ah Reformation i kici pawlpi ah Protestant nasia taka hong ginkhiatna i tangthu ci ni. Tun tua nungah bang, tua khitteh bang revival hun Topa'n laih leuleu ahi ve. John Wesley te ci, George Whitefield te ci, mata Pasian in na makai tampi tak pen hih kum sungah kum zalom 16 pan ah 20 kuam in nasia takin ah hong dawkto in ah khanlawhna hun ke. Hih khanlawhna hun pan ahi ve guai mission nasepna hong hing kik. Mission veina mei nasia tak hong tho kik, hong hing kik, hong kipan kik ahi cianga khanlawhna a pianna tungtawn ah leitung bup ah mission sangmang khahna pen hong kizelto ci ni. Tua panin ah hih lamah hong leng phei leuleu in 19, 20 yazu takteh American gamah khanlawhna piang i theihsa mah bangin ah Azusa Street Revival mataw, Pentecost upna hong piankhiatnate, Holiness Movement, John Wesley hi ministry pana AG hong piang hi zen ahi ve. Ciang gen leng maw, i guipi pen Methodist hi zen ahi ve. Tua pana khanlawhna nasia taka hong piang mission kikhakhe ziahziah in hih tak pan ahi ve sia, tua sia Judah Tante pawl, Adoniram Judson te pawl hih tak panin ah hong lengin leitung bup ah mission veina tha nasia taka hong ging. I gam bang guai, i missionary Adoniram Judson mataw, tuate i Khamtungah 1896 hong pai pen kua hi ta? Cope te pawl, Carson te pawl. Ka laisai guai. Ka lungdam mahmah pen bang hiam cih leh American te Pasian, amau sumtung mahmah nangawnah Pasian, "In God we trust" a kici, Pasian a pum tua hun laitaka Pasian minam a kicite mahmah i Kawlgam leitang le i Zogam hong sik pen ka lungdam mahmah hi ve. Ka lungkim mahmah hi ve. Halleluiah. Leitungah zong America cia gam leitung bup makai a kikoih America mah, leitungah tha a nei pen America mah, vang a nei pen America mah pen i gamah a sisan hong bua e. I gam hong sik e. Halleluiah. Tha ka ngah dah. Diakdiak tun ama thu bang tampi gen heng. Hiah Khup Topate, Khup mataw, Carson teng pai. A baih ding hi lo guai, vanleng hi lo. Mawtaw kician zong a om hi lo. Khamtungah jeep car hong tun cil lai-in ah a gilkial ding kisan buhtu an kipia ci lo hia, pawlkhat in. I tawta dan guai. Amau America pan hong leng. Tua zah taka tawta gam vei mahna mahna tawh hong pai guai. In ve ual. Hih bang lampi hong teci hong pangpak leng. Tul khat, tul nih le, Zopa hamsa sa veng. 2017. Hih pen Dimapur ahi ve. Gospel va pai ung inah. A lampi uh pen naksiat hi ven. Ei Kawlgam lampite a u dan lian ahi ve pen. Ka laisai mawtaw bang tuang le i neksa ante koi lai tung hiam kithei nawn lo. Phun kha kai ve. Ka lai bang kei Korea sang kai taka om hi thiat inah. Korea gama Kawlgam piangthak lote kiang lungdamna thu gen leleng a lem khawng hi ta sia sia. Dimapur a gospel ka pai sese ci kei le kei kiheh nem e. A hiang Topan amaute nuntakna tawh hopih e. Kawlgam hong pai lai, Zogam hong pai lai in nang mawtaw tuang lam sia lel tak tawh phun. Amau mawtaw tuang hi lo, sakol tuang. Sakol in zun pek hi lai. Ka laisai phun vet lo. Topan tua tawh hong hopih e. Ka paina uh bang pen yah Dimapur pana Mokokchung pai, tua pan Imphal hi inah. Ka laisai lampite bel sia cih taka sia. Korea lampite theihsa mah bang hih zahta a hoih ahi ve. Van le lei kikhai. Sian cih taka siang ui khat mahmah zong mu lo ding na hi ve. Ei a bel ui tawh kel tawh bawng tawh ham zihziah kei. Guahzu le la buandim. Guahzu kei le la leivui tawh kibaptize kei ve lampite. Lampi ah ka phunphun pen Topan Amaute nuntakna tawh hopih. Kawlgam hong pai lai-in ah guai, hih yot lei ka ci, van, sen lei lo, tembawi lo. Huih tha tawh pai, kha li val. I siamahpi nu bang pen, i kha nupi bang, nu bang pen tui kham i lai ahi ve. Ahi hang nong kik nading, kileh kik nading thu mahmah ka ngaihsun lo. Phun vet lo, halleluiah. I khupte bang pen amau lampi ah guai, a thapia ding zong om kei. Ei pau zong a thei nai lo. I siamahpi nu sakol tung tuangsak, aman kai. I khamtung gam tengah a keng tawh tai tampi, ni tampi. Zomite in Pasian i theih theih nadinga a nuntakna uh hong pia hi vaw. Halleluiah. Tua inah dena i gen mah banga hitakah, hitak kong lah mah banginah mission leitungah kisem takin minam tuamtuam in sem ahi ve. England khamlawh khanglo ahi ciang England mite in sem. Amen. Rome ah khanlawhna piang ciang Rome mite in sem. Hitakah Judah, Jerusalem khanlawhna pen Judah te khanlawhna hi ve. Judah ten a luangphum a nungzuite in sem. America khanlawhna piang ahi cianga America te leitung mun tuamtuam ah sem. Zogam ah 1970 a khanlawhna pianga ei Zomite in hong sem. America te in hong nasia taka khuptopate hong pai in hong sem. Tun i gen nop pen bang hiam cih leh, this is our time. Tun pen ei hun ahi ve, halleluiah. Ei sep hun ahi ve. Amau khekhap zui-a i kipiak hun ahi, hun ahi ve. Tua ahih manin a guai, i thungetna, i level zong, i thungetna level zong i khan ding kisam. Topa hong damsak in, ci hong damsak in, hong hausak in cih ciangciang hi nawn lo ding e. Topa bang hiam ka sep ding? Koi mun hiam Topa ka leisa? Halleluiah. I thungetna level khan ding. Topa nik hong pia in, iPhone hong pia in, muksanzang pia in cihte hi lo e. Tua ciangciang niam lua Topan i gen man thei ve aw. Topa nang a dingin teci hi nuam ing. Missionary tampite ka gam vuah hong pai khin. Khup Topate nangawn ka gam vuah hong pai inah a luang nangawn phum, a han nangawn om. Topa kei tun pen kei hun hisak inla, sathau hong nilh inla, na Kha Siangtho tawh hong tunpih ci dih ve. Halleluiah. Sia Judah Tan Kawlgam hong tunte zong amau a nuamsa lo, kiman hi lai. Thong sungah, thong sung nangawnah Kawlte le gamdang mite a mat dan, a khai dan, a neiset mataw, a bawlset dan kibang lo. Kawlte pan a nung tusak inward thong a maw. Ai amau gamdang mite pen a keng uh vantung lamah hen sese. Tua dana kum a koih. Inn ah lah i khanu mataw an siapa hi zi dam lo den kei, America pan kisam kei, hong ciah un, hong ciah un. Siapa zong kisam. Ahi hang amau pen bangci, hih Kawlgam leitangah singlamteh a kiphuh masiah, halleluiah, ciah lo ding. Siapa thong pan hong suahtak teh amah zong dam lo. An i khanu zong a sih ding nai ta. Lamet bang pen a bei hi ta. America pan kisam, hong ciah un, ana tawh kisam ahi ve. Tua dinmunah Adoniram Judson le a zi Ann in bangci, a kiciamna uh, nuamna hi a, dahna ahi zongin hih Kawlgam leitangah mainawt in ka pai ding uh hi. Gamgua keu ahi Kawlgam leitangah khaici tuh in Zion ah ka at kik ding uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Kipia vet uh ahi ve. Tua ahih ciangin amau hi nasepna, Lai Siangtho Kawl lai tawh hong pia, piangthakte tuiphumna, mataw, dictionary, Mang lai pan Kawl lai ah guai, Kawlgam mite bawl hi lo, Mangkang mi khat hong bawlsak hi ta zan ahi ve. A kipiakkhiatna uh, labute hong bawlsak. Amau thu gengen khin hang. A nasepnate uh mu hang. Amau i khatate hi hang. Tun ei hun hi. Halleluiah. Ei kuankhiat hun hi. Ei piakkhiat hun hi. Ei sepkhiat hun hi. Halleluiah. Teci i suah ding hun hi. Amen. Inah tua Topa nong hopih e. Aw, kei hun ahi ve maw. Kei sangkah lai ci leng bang bang ahi zong Kawlgam ciah ding, sangkah man le Kawlgam ciah ding, Kawlgam mah na sem ding. Tua laitak pen ka khasum uh, lawmnu in a dollar 1000 sang, ken zong 1000 sang. Khasum hoih mahmah, inn hong kipia, mawtaw zong i deih le om hi mai. Pawlpi mi 6000 val pha. Korea maw. Tua ciang America, Maryland ah ka nau Sian Huai, no tum pen in a pastor sem. U, kei numei hing, ta teng tawh buai kei ing, bangbang hi le Maryland ah hong pai in la pastor sem in, America sapna ngah. Korea la a sempi lua. Aussie ah ka lawmte khat in, lawm kei tun ah pawlpi khat ding in ah, bangbang hi zongin ah semkhawm ni, hong pai in, a dangte ken inn le lo vaihawmsak ning. Ka laisa Aussie ang kisam, zetna ci mai ni guai, Aussie ang kisam, America ang sam, Korea dah lem lua. Ahi hangin ah deng a ka cih, i khup Topate, Adoniram Judson-te nupa hih nuntakna ka lungtang hong lawng luai ciangin, halleluiah. Tua lampi dungah a kap kai ve. A masa lam hoih lohna tawh ka phun pen a nuntakna uh, Sia Jonathan nuntakna. Guai, amah bang pen kiphum nading leitang, Kawlgam a mission sem takpi kiphum nading leitang nei lo. Tembaw tung pan kipawl, kipaikhia hi ta ngial. Tuipi sung ngasa a na kibawl, kipaikhia hi ta ngial. Hih ka khapate hih zahtaka gamdang panin ah kinaina, beh le phung kinaina a nei lo, hih zahtak hong vei leh, Topa, phun nawn kei ning ei. Hih hun pen kei hun hi ei. Sang ka manteh Kawlgam ah ciah ning ei. Halleluiah. Tua hi ve mission sem dinga Topan sapna confirmation hong pia. Tulaitak bang pen hong kisam. Kawlgam hih zahta hoih lo hong ciah ta peuh in, lawmnu zong kisam kei. Tua sapna ka ngah khit phet a lawmnu zong hopih kai ve. Bangbang ahih leh sang manteh, ei zong mun dang tuamtuam kisam ahih manin ah, Korea pawlpi mah hoihtakin sem ni ka ze tai ve, amah maw ka ciamnuih ahi ve. Tau hoihtaka Korea mah om suak ding, na sem ding. Bangbang zong na, nidang in ah nang Kawlgam na vei teh, Kawlgam na pai nop leh, nang thu hen la, kei bel Korea om ning ka cih leh lawmnu'n bang ci? Eh, man ei, Korea nang na om uh maw? Kei Kawlgam va ciah ning ei, na ci mawk e. Amah sung mahmah nangawn ah Topan Kawlgam veina na guan khin. Amen. Amah sungah na guan. Kei sungah Topan lampi hong hopih. Tua lampi bup pen lamsia mahmah hi hang a, kei a ding pen tua lamsiate pen suai lampi hong suak e. Ka muhna hong kilaih vei, ka Kawlgam vei lua. Sang bang pen man nuam lua ta. Man nuam lua kisa Africa va tung kha lai kai ve. Africa kha khat va pai kha, mission va sem kha. Tua lampi ka pai to uh leh lamen lo pia, hi takah, Dimapur ka tun uh teh, ei Kawlgam mi pawlkhat maw, ya hi takah, ka hih pen ka director te uh hi in ah, hih siapa thu nitak te gen nin. Ya la, khila tak ka chitchit, ka yubu maw. Va pai to in ah, Kawlgam sang naupang pawlkhat kimu. Mission thu gen. Ka laisai tua tung pen Topa Kha Siangtho nasep dan. Amau zong bangbang hi leh ko zong mission sem ding. Halleluiah. Topan lamdungah gen khempeuh pen nungta. Kammal khempeuh nungta. Mission thu gen nak leh pawlkhatte bang a khitui luang. Ken tuate mu ngei lo. Tua hi ve mission nasep nadingah Topan ka lampi shift hong bawl tohna. Hi takah Sia Neng Za Khupte sang va pai. Mission thu mah va gen. Sang naupang tampi takin tha ngah kei. Pawlpi tuamtuam sik to, mission thu mah gen to, gen to. A tua dingah kiging hi lo, a yang a suak ziahziah. Halleluiah. Veina pen mite in hong nei to. Mite in a veina ka muhte ken vei semsem. Sangte va pai in ah, hi tak tun takteh nitak khat ka director pau, director U. A U lo maw, director U Korea min hi in ah, sermon pia, mission thu gen. Amah i gen sung kei pen ka khitui tolh ziahziah ka lai, Topa. Khuang kei. Tua leh ka director pau in ah, Kha Siangtho in hopih hi tu laitakin ah. Tu laitakin ah Laos, Cambodia, Laos le Cambodia missionary khangno kisam mahmah hi. Tu laitak lian ah Kha Siangtho in hopih hi. Tua ahih manin ah kuan na hong sawl ding, kuan hong huh ding, hong support ding kithei lo. Tu laitak ka sungah hong phul ahih manin, tua Laos le Cambodia sponsor a om kei zongin, mission sem ning, lungdamna thu gen ning ci-in ah Kha Siangtho i lawnna hopihna a ngahte a mai-ah hong pai un. Kuan hong support ding kithei kei, sponsor zong om kei mah inteh, a yang Kha Siangtho in kisamsa ahih manin khangnote Topa lawnna om leh hong pai un, a cih lianlian lamet lopi a khangno 13 phek sang leng khia lian e. Halleluiah. 13. Hih taka a khukdin nu le hih a pangah kidawk kei in ah, a khukdin pa bang pen a mai hong tun phet, a khukdin phet a kah cih tak a kap. Topa, ka nuntakna nangma biakna tau altar, na biakna tau ah hong lui in, hong lui ing, na deih bangin hong zang in. Halleluiah. Khangno 13 nasia taka a nuntakna hong kipiakhia. Tun tua teng Laos le Cambodia nasem ahi ve. Kum khat bawng company thawng nuam. Hi zen ai mah fundraising pen. Thu gen le gen thei lo, siam lo hi mai. A yang bawng cing siam lua, Pasian leisa mu ahi ve. A teci hoih suah nading Topan a puak hi zaw ahi ve. Bang hang, hihte piang thei, amah kipiakhia masa e. Amen. Pasian sapna amah kilui masa e. Tuhun pen ei hun hi, halleluiah. Tua lamdungah Topa hopihna ka ngahna tawh tuni ama nasem, missionary sem ka suah theihna tua hopihnate ahi ve. Tua khualzinna ka thangah mahmah zong pen bang hi lai hiam cileh, hih takah Nagate makaipipa inah conference lianpi khatah dingto inah, ei Naga minam i hih nak leh pawl kideidanna om loin Naga mi sung paninah 2025 a cin ma Naga lumyo a nei neh sangmang leitung mun tuamtuamah 10000 khah ding hi hang. Na thukim uh hiam a cih leh vekpi uh a thukim in khut lam ahi ve. Minam min tawh sangmang khah ahi ve. Amen. Korea ten zong minam min tawh sangmang 30000 leitungah khah ding, 2025 cin man kiciam uh ahi ve, tukum a cing ding. I Kawlgam i et taktek guai, i kim i pamah thu um lo viven, mission field. Ei a ding, ei pen center mahmah, sangmangte i muaithoh nading, i khahkhiat nading, sangmang tampi tak maw taw i pattah nading mun, Kawlgam mun kan a hoih zawm kei va guai. Ei hun hi guai, i sep hun hi ei. Halleluiah. Leitungah tulaitak unreached, thu um lo gam a tam penpenna, minam a tam penpenna nambat khat pen India. Lungdamna thu pipi uaua maw taw kicingtak a za nai lo India 2000 val ahi ve. A nihna Sen, a thumna Pakistan, Bangladesh, Nepal hin. Hih leitungah lungdamna thu cingtak a za nai lo gam nga teng lakah gam thum pen Kawlgam tawh kimat lian lai. I Kawlgam en dih ve ua guai. I kim i pamah thu um lo vive. Kawlgam 89 bang bia i ta guai. Buddhist aina. Bangladesh e le 98 bang aina. Muslim. Tua khit Sen gam e le Sen gam Communist tawh Buddhist kigawm. I Kawlgam mah bang 89. Hih leitung hih cin a huamin en leng mission nasep kisap mahmahna kuam pen hih kuam hi in tua kuam sungah ei Kawlgamte om. Tua Kawlgam sungah Zomi a kici minam khat om inah, tua minamte pen Khristian a kithei leitungah. En sem kei leng kuan sem ding kici ahi ve. Amen. Tua munah hih takah kong lah nop pen bang hiam cih leh, hih ei Chin Pyine pen hih tak hi ven maw? Ai na, hih pen North East India hi in tua i Mizoramte, Champhai maw taw, Naga, hih kuampi pen ei Zomi a pau in leitung satellite pan en suk leng leitung bup gam 195 omna lakah hih kuam pen Khristian kuam kici ahi ve. Khristian kikholna ei dan leitung mun dangah om lo. Tua kuamah om gamte en ni. Zomite 95 Khristian, Mizo 99, Kuki 95 Khristian, Khasi 70 Khristian, Garo 99, Khristian vive kihi, amau pen North East India kicin, Kawlgam a bel Zomite satellite tawh en leng Khristiante kikholna kuam. Mission sep, missionary khahkhiat nading. Halleluiah. En i sep loh a phamawh ahi ve guai. Jerusalem a kha kibua in pawlpi piangin Khristiante kikholna ahi cianga tua mun pana mission hong thang hong lengkhia ahi ve. A masa in Jerusalem khanlawh nangin Khristian 3000 pan 5000 hong khangto ziahziah in amau mun dang paikhia nuam lo e. A Jerusalem a biakpiakna nuam. Makai kician om. Mite piangthak, nisim piangthak i cia Jerusalem pen nuam lua, mega church pi ahi ve. Kikhol kei, paikhia nuam lo. Sawltak a lian 1 a neu 8, Jerusalem pan Judah, Samaria cih pen amau muban lo, Jerusalem bek a kikholkhol nuam ahi cianga Topan piang kei ei cinah bawlsiatna a phal ahi ve. Sawltak a lian 8 pana tua bawlsiatna hong gin takteh Sawltak a lian 8 tha kicin nading hong hi in, hong kithehthang inah mun tuamtuamah missionary hong kikhahkhia hi ve. Zomite, Topa mite, Topa ate i cih hun sawt mahmah khinta. Veina kinei lo ahih cianga sawltakte sungah bawlsiatna bang dan Kawlgam ah zong Topa in hong pia hi gige ahi ve. Tua hangin leitung gam thumna tuamtuam a kitung ahi ve. Bang ding? Mission sem ding hi hang. Amen. Jew-te in a om omna mission sem ding a Topa in a khahkhiat hi in, a sem lote amau thuak ding mai. A semte khanggui tawh Topa in thupha pia. Zomite, eite mission sep hun hi. Halleluiah. Dena kong gen pak, Korea ten 30 khah ding kiciam uh hi, Sente 50,000 khah ding. Amau kiciam, Filipino te 100,000 khah ding kiciam. Nigeria te 15,000 khah ding kiciam, amau minam min tawh. Zomi ten i minam min tawh leitung bup ah sangmang bangci sep ding, bangzah khah ding hiam? Ngaihsut huai hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Korea ten zong kiciam uh ahih manin ah, hih takah hong pai to in gukna ah Korean revival. Revival tha nasia takah hong piang in missionary Japan dongah khah. Nipi ni zingsang i gen ding thu maw? Japan gam dongah amau sangmang hong khah. Sangmang khah ahih manin ah, Yonggi Cho i gen mah bangin ah, sangmang khah kha mangthang vei ka hih manin ah, Topa in ka pawlpi thupha pia ci lo, ka gam uh thupha pia a cih tua hi ve. A khanggui uh thupha pia bang, sangmang khah mission sem hi. Tun gukna, sagihna pen Zomite hun hi ta hen. Ei hun hi ta hen. En i sep kei leh kuan sem ding, Khristian minam hong kithei buang hi ven. Topa mite, Topa te cih buangin ah, ama lungtang kisa in ah, a picingsak, a tangtungsak ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I vekpi in ding ni in ah, tuni thugente a nuntakpih zo dingin ah ki-apna nei ni. Label sa nawn kei ni in ah, ki-apna maw tawh i lungsim sungah Topa hong sapna, Topa hong lawnna, Topa hong hopihna bangin ah, thu kigente Topa Kha Siangtho sathau nei inla, hong tonpih inla, tai tampi hong paipih inla, nang a dingin ah hih hun nunungah teci hoih dingin hong zang in ci-in thu ngen khawm ni, pen thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Pasian, tu zingsang Topa nong pulak nong gen thute hangin na min kong phat uh hi. Topa hong zang in, nang a